For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth. Yes, I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. Oh, the harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. We're not ashamed of the gospel. The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. But we're not ashamed of the gospel, 'cause Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. Sing the harvest. The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. But we're not ashamed of the gospel. Shout it out! The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. We're not ashamed of the gospel. Whoa. We're not ashamed of the gospel. Whoa. We're not ashamed of the gospel. We will fight for every soul. We will fight for every soul. Come on, we give our lives. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows. Power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. Hallelujah. Praise the Lord. E toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le faaauauina lenei o le tatou polokalame o Isaraelu le nuu paia. Ia, pei ona i ai i afiafi o aso lua taitasi. Ia, e toe momoli atu ai le faatulima ma le faatalofa ia i lau faasausauga. Faatalofa atu foi i le uso ia Vincent. Talofa Vincent. Alo, soifua manuia. Talofa atu. Ia le Atua. Talofa, talofa lava ia si ou nuu pele o Samoa, i latou foi o fai ma paaga le tatou alaleo. Me viia le Alii, me viia le Alii o maua lenei ia laolao matagofie, tatou te mafuta ai. Faatalofa atu foi i lua susuga, lua vaa seelua, lenei afiafi. Malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo le soifua maua. Ia, ia le Atua, faatalofa atu foi i lau susuga toeaina, lau susuga Leatinuu, faafetai foi i le faaaunaina o lou taimi. Ia, ua foi le tatou polokalame e pei ona i ai. Ae tuuina atu lenei avanoa, ia, i lau susuga toeaina, se tatou talo puupuu lava, ia, tatou agai loa le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, tatou tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, ae matou te le i tautala i se upu pe matou te faasoa foi lenei afiafi ma le auuso le Alii e lo matou Atua. Ia o oe o le Atua e te silafia mea uma. Leai se mea e lilo i lau silafaga. E te silafia taeao, e te silafia le aso ua tuanai, e te silafia taimi uma. E ala lea ua matou tatalo ai ma muamua ona matou agai atu i lau afio i lau fesoasoani. Ia a aunoa ma lau afio, a aunoa ma lou Agaga Paia, ia o se faatalatalanoaga po o se galuega e faia fua. E ala lea ua matou tatalo ai, Tama, ia auina mai lou agaga, le agaga lea e maua ai i matou le poto mai lau afio, matou te iloa ai ia o se mea pe a musumusu mai lou agaga ia te i matou. Ia le gata i lea, Tama, o lau faauuga e te faauu ai i matou uma, aemaise foi o si o matou uso o lo o faapena ona aumau i totonu o Isaraelu, o Ierusalema foi i lenei itula o le aso lo matou Atua. Ia, matou te talitonu o oe lava o lo matou maluapapa, o oe o lo matou olo, o oe o lo matou talitā, matou te malu ai. Tele ma faigata ia le fili aemaise o galuega faasalavei a le Alii o le lalolagi lenei lo matou Atua. Ae matou tatalo le Alii e lenei afiafi lenei faasoa, ia faamanuia mai oe ia i matou uma, auina mai lou Agaga Paia ina ia fesoasoani mai ina ia maua se ai o le faatalatalanoaga i lenei po, ia aemaise le faafogafoga a si o matou atunuu pele o Samoa. Ia faamanuia foi i au auauna ma o latou faletua le tino o Keriso lau Ekalesia i lenei afiafi. Ia sili lava ona e faamanuia si o matou uso, ia ua tuua aiga ma taase foi, ia ona o lou finagalo, ia ma le talaina pea o le talalelei o lou Malo. Ia amataina e lou Agaga Paia, faaiuina e lou Agaga Paia, ia tele ma maualuga se viiga o lau afio, ia ae tumau pea le faatauvaa i luga o i matou uma o au auauna, i le igoa o Iesu o matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene. Amen. Ia, faafetai atu i lau susuga i le toeaina mo le talosaga i lenei afiafi. E le mafai ona toeaina lenei avanoa, ia, e le mafai ona faagaloina alii tatou aiga a, tatou aiga faasoa, ia, aemaise foi o le Global Kingdom TV, ia, i luga o upega tafailagi, e le gata i luga o le tatou YouTube, ia, aemaise foi i luga o le tatou website. Ia, sili foi le faamalo ma le faafetai i le aiga o le Faasoa Manuia, ia, po o luga foi o le itulau a le uso ia Vincent. Ia, lea ua fai le tatou faiga paaga. Ia, malo le soifua manuia, talitonu. Ia, toatele o outou ua lilo atu vaai i lenei afiafi. Ia, avea lava le manava o le faaolataga. Ia, ua vaa e tasi ai tatou ia Keriso. Ia, malo le soifua manuia. Malo foi le galulue i lenei aso i feau ma lavasiga o feagai ai. Ia, viia le Alii, ana le seanoa le Atua, ia, tou te le silasila mai foi ma outou faafofoga mai. Ia, lea ua tatou toe laulua fesilafai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le viiga lea e faafoi i le Alii. Ia, e tuuina atu foi le avanoa i le susuga ia Vincent, ia, i sana faatalofa foi i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava Samoa, Ia. Tatou tagatanuu. Si o tatou atunuu pele. Ua tuua lava lau fanua ma siosiomaga sa tupu mai ai, ia ua tase lava i le finagalo o le Alii. Ia, ma le agaga faaaloalo lau susuga Vincent. Faafetai, faafetai mo le avanoa, faafetai foi i lua susuga, aemaise lua vaa seelua o tatou mafuta i lenei afiafi. Ia, ia foi le maua foi se avanoa tatou te savalivali mai foi lau fitafita, ia tatou te faasoa, tatou fesoasoani ma tatou fetufanai. O a foi ni motugaafa aua lava le tatou vaa fautele, faasaoina ai se agaga, luga lava ia, aua fai mai e tupu lava le faatuatua le taulogologo. Faatalofa atu i si ou tina i talitonu o lo o faapena ona faatasi mai o aiga uma lava, ia ma e masani lava si ou aiga o le Faasoa Manuia, ia e le galo atu lava le tatou mafutaga, ia aemaise foi Samoa, ia i latou uma lava ua mafuta mai le tatou polokalame. E viia lava ua maua lenei avanoa tatou te fefaasoaai ai, aemaise lava le mamao mai le mea o lo o faapena ona maupaolo ai lau fitafita nei i Ierusalema, ia po o tonu Israel, ia le nuu ona faapena ona na tautua ai pe polomisi ai ia le Atua i ona tagata Israel, ia viia le Atua, maua le avanoa e ta te maupaolo ai foi ia ma auauna i nei nuu le Atua, aemaise ai nei Ierusalema, ia pei o tulaga lava na ua mitamita ai foi le agaga, ia aemaise foi ia le fiafiaga o le loto, ona ua tofia foi e le Atua e maua lenei avanoa e auala ai foi se auaunaga i nei lona nuu, aemaise lava nei i Ierusalema i le nuu o lo o faapena ona ou faamemelo i ai ma ou fiafia ma ou fealualuai ma savalivali, ia ma tapuai atu foi tatou tatou ola ai, aua lava le faatalitonu o tatou tagata, aemaise i latou o le moomoo ma fia vaavaai ma fia matamata mai i lenei nofoaga o lo o faapena ona ou maua ai. Malo, malo le soifua. Ia le Alii. Ia, lau susuga toeaina. Ia, leai, pau o le mea ia e talosaga foi molia ia talu ai lou aumau ai nai i nā atunuu, ia aemaise foi o le finagalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia e moni ma faamaoni ia lau saunoaga foi i lenei itula o le aso, ona e talitonu foi ma vaavaai atu foi i news ma tala i le atunuu, ia e moni lava ia e le faigofie o lo o lamatia pea le soifua ma le ola, ia aemaise lava foi ia le talaiga o ia o le igoa lava o Iesu Keriso, a pe o le tulaga na e lamatia ai tele, aemaise lava foi ia le au faatuatua ma le au kerisiano. Ia pe le vaavaai atu le atunuu foi lele a Vincent pei e i talitonuga ia e tolu, a pei e vaavaai atu pei o lea e tau tulei solo ia le Moselemi o le a ia o le au Iutaia ma le ma Kerisiano, a Pei vaavaai atu lea e omia ai kerisiano i le va lea i le auala ia tautulei solo faapea. Ia, ia ae momoli atu le agaga faafetai tele i lau Susuga. Tau uso atu foi oe i lenei itula. Ia ona o le o lou loto tele, tuua foi aiga ma matua ia ma aemaise foi o le faletua ma ma le fanau, ia ua e alu atu lava ona o lou naunautaiga o le fia talaia atu pea lea o le talalelei o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ae momoli atu le agaga faafetai i lau susuga, malo le loto tele, malo le onosai i le galuega a le Atua. Ia o le tatalo ia agalelei atu pea ia te oe le uso, puipui ma leoleo le Atua a o i ai i na atunuu faigata e le faigofie ia le talaiga o le, o le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, pau, pau lea o si au faamatalaga e avatu i lenei itula, lenei taimi i lau susuga. Malo lava le, le tau i lau susuga. Ia, viia le Atua. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. O lea ou te vaavaai atu i le uso. O la e afu mai e alii le fitafita. O le, o le uiga o le tafa e atu lau tala foi le pasta. O le uiga o lau tala foi lea pe a tatou vaavaai i tagata la i o ma lo tatou lanu. A, pei e foi lele e le e makegata e tagata foi lele, po faapea tamaiti Palesitina leai, pei a se Palesitina o tama tatou. O le tama tatou le tama lea. Foi lea i le tatou lanu se i tulou lea pea. Aua ana faapea la e matua paepae lava pei o se palagi, o lona uiga e ono lamatia foi lele, a, faapea pei o le palagi pei o se Amerika na. Ia la e tilotilo atu lava la e fealuai, ia faapea leai. Tama Tama tatou. Viia le Atua. Lau Susuga Vincent. Viia le Atua. O matou i nei, ua matuai vela le malulu. Ia, o a mai na i Ierusalema, o a mai na i le Ai Paia, ia o a foi i mea o tutupu i lenei taimi na i le nuu paia o le Atua. Ia, faafetai lava mo le avanoa. O le taimi nei a matou nei ua sama i nei. O lea o le a ta le 12 i le aoauli o le aso 2. O lea ua talaitiiti le afa 11. Fai sina vevela o le o Israel nei. Ia, o le vevela foi o le vevela tau tuafa, manatua foi o le atunuu nei o atunuu tau tuafa. Ae peitai ona po le na tou faatautau ai le savili, malu lava la le afiafi. Ia o tama foi ia, foi nei e vevela le, ia le aso. Ae fai sina malulu o po. O lo o lelei mea uma, ou te le mailoa i nisi vaitau o Isaraelu, amata mai Nasareta, o Peteleema, ia o luga i Sami Kalilaia ma vaega uma na. A o nei ia ia Ierusalema o lo o faapena ona toafilemu le tau, fai sina tele o le turisi i le taimi nei. O matua taimi lava nei ua amata aua o le taimi nei o le summer break atunuu a Europa ma Amerika. Ia toatele foi la na fou tuai mai e matamata ma tilotilo ma molimauina i nei le ai paia. Lea la e faatumulia ai lava i nei i Ierusalema i le taimi nei. Talitonu foi e i ai malaga mai a Samoa, tagata Samoa, na tusitusi mai te au. O le taimi nei o lo o i luga i Nasareta faasolo mai lea i lalo i le sami Kalilaia. Ia o lea na tusitusi mai foi e si vaega le fia maua sa matou mafutaga. Ia lea la na tau atu foi ai e la faatalitali atu i Ierusalema, aua e pei o i le fai ma auala matou te feiloai ai ma le toatele. Taimi lava e taunuu mai tua tours ia ma vaega uma e asiasi ai i Ierusalema. Ia na ou savalivali ai foi la i matou te talatalanoa, ia matou faasoa, e foi le mai vaavaai ma tagatagai ma puepue ata. Ia ese foi se mau atu a se isi o lo o faapena ona aumau ma maupaolo i Ierusalema. O lo o faavesivesi nei, i le va lava lea o tagata Palesitina ma tagata tagata Israel. Ia aemaise lava nofoaga ia i luga Samaria ma luga lea faa-Iuta. Pei o tulaga na i mo mea o nofoaiga, vaega e taua o settlements, ona o le taimi nei o lo o faapena ona fausia pea ia fale o Isaraelu. Ona la le fuafua tagata Iutaia ia ua toe foi mai, aemaise lava ia ituaiga foi e 12 le sa taape. Lea ua amata ona toe foi mai totonu ia tagata uma ia o ituaiga ia. Pe la o le tulaga fai ai mo poloketi a le Malo, aua ia tagata ua toe foi mai. Fai sina toatele mai le mai o Ethiopia, i Aferika, aemaise foi ae totonu i Europa, tagata uma ia i latou toto Iutaia, e ua amata ona toe solosolo mai. E pei la o le tulaga la lena e pei e o lea ala ai ona faavesivesi ona o lea foi e vaai atu Palestina o latou fanua ia ua amata ona fausia i luga fale ia. Lea la e i ai le iga. Pei ona ou taua muamua foi i le tele o nisi o faasoa, o mea uma ia e vevesi ai Israel, o la foi e vevesi ai Samoa, aemaise lava le tama lea o fanua ma suafa. Fanua ma suafa lea la e vevesi ai nei, e tatou vevesi ai Samoa. Ia pei la lea na taua foi e le susuga i le alii faifeau i le amataga, i le va lea o talitonuga nei e tolu, Mosalemi, Iutaia ma le Kerisiano. O le tolu lava lena o lo o feteenai i i, le uiga o lau tala foi lele, malo lava le pitolaau o le tagata ia. E tupu le sao o le tagata ia. Ae o le mea ma o se tala foi lele pei e le iloa i nei le feteenaiga o tama ia. Talitonuga nei, ta te le vaai i luga o le auala faapea feteenai foi le tu se kerisiano ma valaau ma ona omai la e pei e ta te iloa foi le i nai uiga foi lele pea faapea o la e tutū nai tagata kerisiano foi ia te i aua se i tulou te aua pa se fealuga a se Iutaia. E te i a se Mosalemi foi le savali ae toulu nai maa foi le se pei faapena le faiga foi pe faapaitau. O tua atu, a tua se isi itu, o mea ia e vevesi, o le isi foi lena tulaga, o mea ia o tapuaiga. Ia ua aumai luma le va o le Isaraelu ma Palestina, ia o tama ia e lua tapuaiga, o le Mosalemi ma le Iutaia, pei o le isi la tulaga. Ia a nofoaga ia, nofoaga paia, aemaise le malumalu le taua o le Alaska Mosque. Ia ma le tama foi le taua o le Temple Mount, le tou te vaavaai mai ai le faapulou pe se faapupulou a lanuaulu. Ia tama tonu lava lena. Ia o le fale lea, o le fale lea o lo o fausia tonu ai luga o le maa foi lele i luga o le mauga o Moria. Leaga o se taulaga e fai a Aperahama ma Isaako, ina lua le pei e tuaoi, e feteenai ai nei. Ia, pei ona taua, e iloa e tama ia le tala faasolopito, e iloa nofoaga uma foi lele, ia, ae pei o le, e tua o Iesu Keriso. Ia, e le talitonu tele la tama ia i le tatou faaola. E moni lava o lo o molimau talitonu na i ai Iesu, ae le tau e latou o se Mesia, e tau e latou o le perofeta, ia po o se isi e latou. Ia, o lau ia ia faatinoina o lau ia galuega ia, aua o ia lea i nei, o le faatupuina lea o le filemu, o le mulimulitai, o lau foi tiute ia, o le puipuiga lea o ni tagata maualuga o lo o galue i nei i totonu o le Malo Aufaatasi. O fea lava la le mea e feafioai ai ia le matou taitai ia po o le tagata faauluulu lea, ia e te mulimulitai lava foi le e provide le fesoasoani po o le protection a le i lea foi tagata. Ia pei la o le tulaga foi lena e ala ai foi ona manuia lou nei tagata foi lele e mafai ona oo atu ai nisi o vaega e seasea oo i ai le toatele, ona o le tulaga o le galuega ma vaega uma faapena. Ia ma le isi tulaga o te fia faamamafa lava, ia o nei mea uma, e le o se poto, e le o se atamai po o se agavaa. O talitonu lava o se valaauina foi lea a le Atua i lou nei tagata. Ia o na e maualuga ai lava le viiga o le suafa manumalo o Iesu ona o le faamanuiaga ua mai ia te au, e ala atu lau auaunaga i lenei le nuu o le Atua ma se valaauina foi o au. O ai foi la nisi e faaamuia, nisi e faaneenee, nisi foi ia e faamanuia mai. Foi lava le viiga o le Tama, foi le viiga o le suafa manumalo o Keriso, ua ana o ia, e le oo mai lau fitafita i nei le i le Ierusalema. Ia, faafetai lau susuga i le fitafita. Vincent, e i ai lau fesili lea ou te fia fesili atu ai i lau susuga, ona o le vaiaso lea na tuanai atu, o le uiga la o lau fesili foi lele, po o le a sau silasila foi lea i ai i le mea lea e claim mai e Palesitina, le mea lea na taua le faasoa o le vaiaso lea na tuanai faapea o luga o le mauga foi lele o Siona, lea na le mauga lea na siitia ai Iesu i luga, lea na afio ai, ia, lea na afio ai Iesu i le lagi, O lea na ou faalogologo o le vaiaso lea na tea nei, faapea lea foi ua omai ia Mosalemi faapea o i foi lea na afio ai le latou perofeta o Mohammed i le lagi. O le uiga la o lau fesili foi lea, aua lea na ou faalogologo ai o faapea ua omai ae pe fesili atu i ai ae nofo le aualii ia ma quote mai le Luka, le tusi a Luka. A, o le a sou silafia i ai i lea mea ua pei ua pe moi pe foliga o se mea pe o se pe se tala foi lele pepelo. A, pe lea ua taumafai foi lele le aualii foi lele pei faa-match mai le a ia le mea lea na afio ai Iesu i le lagi. Ia ma aumai foi le latou perofeta faapea aumai i faapea o i foi na afio ai le latou perofeta i le lagi. Ae pei o le mea foi lele malie i lau faalogo, ua nofo le aualii ma quote mai la le Luka le 24, a, fuaiupu e 30 ma le fuaiupu e 31. A, o le a sau silafia foi lele, pe ou te talitonu au ia e pei e pepelo. A, o le a le mea ua le aumai ai e latou ia se tusi mai totonu o le latou tusi e molimau ai latou perofeta. A pei o lea ua avatu le Luka foi lele, a, pei e pasese mai ai le faiga o le, a, o le uiga lena o lau fesili. O pei ou te le talitonu i ai. A. I manaia le o le point muamua ia o le mauga lena na toe afio ai le Alii Faaola i luga lagi o le mauga o Olive. E le o le mauga o Sione. Olive, a. O le isi tulaga i ai, o tagata foi e matou te feagai le tele ona matou fefasoaai po o nisi foi e feagai i taimi o galuega. A, manatua oe, e i ai alapi, aua o le Mosalemi o le alapi lea, o le tauga lea o tagata, o tagata nuu lava ia o atunuu o tagata alapi. A o le latou tapuaiga o le Mosalemi. O tagata Israel, a o le latou tapuaiga o le faa-Iutaia. Lea e tau i tatou Iutaia. E i ai la le alapi kerisiano, e i ai le Iutaia kerisiano. E i ai, e le o alapi uma lava e Mosalemi. E i ai le alapi kerisiano, e i ai le Iutaia kerisiano. O la tagata Iutaia ia e Israel, ae kerisiano. O te masalo la, pe ona tau, o tama ia, e matua talitonu o le faakerisiano. Pe lea o lau alii faakelega o taua, e malamalama lelei i tala faasolopito. Malamalama i nofoaga ma vaega lava na tutupu ai mea uma nei. E tuu mai loa le Alii Faaola, o i la le mo te eseese ai. Ona o tatou, tatou ia ua alu sao a tatou Iesu Mesia, o ia le ala le upu moni, pau foi lea o le tatou ala i le ola e faavavau o Iesu Keriso, o tatou ia na taitaiga i tatou ia Tusi Paia ma tulaga. Ioe. E mo'i foi la e taua o tagata alapi kerisiano, ae ou te talitonu foi, o latou ai e faatumutumuga, o latou faavae a ia, o latou Mosalemi. Aua e pei e alu, a tuu e se isi itu faa, pe ou te nofo faafaigofie, pe o tagata foi e, just an example foi lele faapea o tagata ua leva ona lotu Tahiti, Metotisi, pe lotu Pope, pe o lotu ia na, na uma loa lea ina liu la ia lea sau loa nisi tapuaiga fou foi le. E malamalama uma la i mea ia sa tutupu i tua o le amataga maiga. Tai faapena la ia tagata ia tusa o la e malamalama foi lele le tala faasolopito foi lele le faamosalemi. Io, history. History ma location ia, a lea ona ua suia la i, lea la ua sau loa la ma taitai mai le tapuaiga le taimi nei. Ae le alu ese la le faavae ma le history la e talitonu ai. Tala tagata, o tagata foi la ia, o talitonu foi la, o lea foi la ua omai quote mai le Luka. Ona o lea ua i ai i ona lea ua avea ma kerisiano, a la e lau ke iloa i lau tala faasolopito. Tusa la lea ua avea, lea ua tau kemingi i luma mai e quote mai le Luka leaga lea ua kerisiano. A la e ke malamalama i a latou talaiga i tua atu. E le lavea i le Luka i le mea lea. E tusa o le tulaga, ia, o au foi ia ma lau ia, i nei ai ia lou au maua i pe no tau. Ua le ia te a faatagaina foi lele po se authority foi ngana mawhai ngō ngofo question tagata nei i latou vaega uma i latou foi faasoa. O le a le mea te faalogo tele nei mo au, mo lou atunuu, mo lou aiga faasoa manuia, ua folo le aumai. Le whalau te iloa foi, a o le ualii ia e le talitonu ia Iesu Keriso. E leai ia ma se popole, koe pe latou le talitonu. Ia na fai mai le afioga a le Atua, ia ua atua e se isi itu. E le gata ina na le talitonu le Alii Faaola, a lea lava e faamanuia le Atua i le ualii ia o Isamaeli ma Isaako pe a tuu e se faafaigofie. Manatua foi e, o lea lava e puna le suauu i nuu o atunuu o tama nei. O la foi sa faamanuia, la foi sa faamanuia foi i latou uma ia. Ia ua ou taatia foi ngā le si latou i fai o latou, sau le taimi. Sau le Atua i lou, sau le Atua i lona taimi. Sau le Atua la foi la ua tu ai i ai foi le le ia le tua i ai le faatuatuaga, o tatalo lava i ai. Le tilotilo i ai ia foi ia. I vaega ia i mea ia mai ma ma tele o nai faaperefetaga ia ua amata ona taunuu. Ia. Ia le Atua. Ia lea ua tailoa, e pau la le vaega lea i ai, tausisi pea au ia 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 Iesu Keriso le Mesia. Amen. Tausisi au ia sa ia le ona o lea ua tailoa e lau ia foi Tusi Paia, lau ia foi talaiga, mea foi sa au aoga ai mo foi ma aoaoina ai au i aoga o sa ma o matua. Leai, Iesu Keriso le ala le upu moni. O le talitonu foi la au ia. O le taimi foi la e iloa ai e tama nei le ala le upu moni. O te talitonu foi ua tuai. Talitonu foi ai ua tuai. Ae e pei o le isi tulaga nga o te fia fealuai a foi lele ma ou alu fautapue mai ata ma fai mai live i vaega uma le tonu o Tusi Paia. Ona o lou naunautaiga lena, e te nofo faamatala atu ia Samoa aemaise o atunuu, e moni ia ma faamaoni mea e tusi e le Tusi Paia. Ioe. Ia le Atua. Ena tatou talanoa muamua ai. Ua leva tele ona tatou faatuatua le vaaia. Talitonu le vaaia. Ae pei o le faatuatua moni lava lena. O lou faatuatua lea ma lou talitonu i mea e te le vaaia, ae sua lava e taunuu. Faatuatua Samoa. Aisea? Ona sa tatou sa tatou satai o tatou matua, tatou faifeau, e gasau e lava ae peitai ane, ua i ai suiga. Fai le upu foi lele fai mai e tumau faavae ae i ai suiga. E tumau pea lau tatou faavae o le Atua, lau tatou faavae Samoa, a o fesuia. Peitai ia lea ua omai, lea ua amata toe tau feteenai ai la le olaga faatuatua. Ia ae alu atu lou mau tamata ma videos ia ua atu toe faamautu ai. Ina ia tumau pea le faatuatua i le Afioga a le Atua lava le tatou te saili suesue ma tatou ai. E moni ma faamaoni. Pe fai mai ae 2000 ma fia tausaga talu ai. E ai e moni uma lava lana o le upu o le Atua fai mai e ola. O le upu na mai le amataga e oo le gataaga. E oo lava le faavavau tumau. Ioe, o lau ia foi la na ia auaunaga, o lea fai atu nei, e le gata i le pisi o galuega ma tulaga ma faapena. Ia, ua lou naunau, i lou sailiili lava le faaleagaga ina ia ogatasi pe a ia muatai muamua mai le faaleagaga, ae mulimuli mai faaletino. Ioe, ia lea foi na taua e le afioga i le faifeau i le amataga i le vaai mai ua sisina le afu o lau fitifita. Ia lava fitifita ia e le tatau lava ona malolo i le itula. Had to act. E le gata i le faatino. Ia le Atua. Tatau e le agaga faatasi. Viia le Alii. Viia le Atua. Faafetai Vincent. Manaia, moni ma faamaoni saunoaga, aua o le tele o video ia ou te vaai atu ai sole, ko i sela mai le sivi kafika i luga o aupā o Ierusalema. I le tau aumaiga la lea o le, O ata ma, O ata ma ma le video vaaiga foi lele i le atunuu. Ia. Ia, e faafetai foi i le fitafita. Ia, o lea foi koe faavanoa ma le taimi e kolegi. E o atu puega o le aka ma le video e le ese lai o ka. Ia, e sao. Faafetai Vincent, malo, faafetai lea ua manino le vaega lea pei ona fesili ia le susuga ia Leatinuu i le tulaga lea i luga o le mauga o Olive. Ina ia, o le mea lea ou te maofa ai, e uiga o le matuai malamalama lelei le ualii ia le Tusi Paia lea le Afioga a le Atua. Pe aiseaga le faaaoga mai le lakou tusi la e talitonu ai lakou. Ia lea pei ua mention mai le aualii le Luka lea e le i totonu o le gospel. But e moni ma faamaoni saunoaga, e le o le focus lea a tatou Kerisiano. Talitonu lava lakou ia le mea ua talitonu ai. Leaga o le Atua e silisili ese le Atua. E i ai le taimi e faatalitonuina ai e le Atua i latou. Ia o le tatou galuega ia o le talai. Ioe. O taua. Faafetai lau Susuga Vincent, lea sa pe mafai ona toe faalautele mai le vaega lea i le fanua i Ketsemane. E pei na e faasoa i le vaiaso lea na tea nei. Ona o le o nisi vaega o le pei o i foi lea sa futoto i le alii faaola a. Ia, e mafai lava ona toe tatala mai le faasoa i le vaega lea, toe faalautele e tusa ai ma le tatou polokalame i le vaiaso lea na tea nei. Ona o le taimi lava e te momolia mai ai le ata po o le video e matou te lagona lelei le mamalu o le Atua i i le fanua, o ata o laau, ma mea uma lava. Ia o lau susuga ngai ke solisoli e ua lofi vai. Ia ae koe aumai se faalautelega o le tulaga lea i le fanua i Ketsemane ma le agaga faaaloalo Vince. Faafetai, faafetai mo le faafesili. E ana mafai ona ou savali i fafo foga le taimi nei lau fale mafai ona ou ale faasino atu i le Ketsemane ou te vaai atu ai i le togala Ketsemane. Ia ma se 20, 25 minute te savalivali ai, ia ae alu foi le taavale ae oso atu le auala asala foi lele i tua, ia pe a ma se 10 minute. O le togala Ketsemane i lalo tonu lava o tafue o le mauga o Olive. Lalo tonu o le tele ia pe a totosa ai le afioga le Atua. E tele ia o faamanuiaga, tele ni vaega na tutupu i totonu o togalaau lea. Atonu sa tele i le la vaitaimi. Talitonu foi lava e alu atu. Atonu foi lava o le tafue atoa ia o le mauga o Olive seia alu i le afa. O le toga o Ketsemane atoa lea. Ae ona o le taimi nei, ua na o lalo lava le tafue faalatalata agai i lalo i le alia foi lele po o le alavai lea o Kiterona. O i ina la o lo o ua uma ona faasaoina e Isaraelu, ma tuu ai loa le igoa o le vaega tonu lea o ai faia o Ketsemane. O le isi itu o Ketsemane, o lo o i ai le tuugamau o le tina o Iesu po o Maria. E le i oo atu i ai lau, ia lau sailiiliga ma sa'u faasoa foi e pue atu ai ni ata. A o totonu lava ia o Ketsemane, o le tele ia o vaega na i ai. Matua foi o i lea foi la tele na alu ai le Alii Faaola e alu i luga e tatalo. Toe foi mai ma sau la e sau ua momoe le i le ausoo koe sau toe faamanatu i ai. E tele foi la o isi ona faataoto o totonu ai i le togalaau lea o Ketsemane. E i ai foi vavega na tutupu i le togalaau lea, manatua foi le taimi na faalataina ai le Alii Faaola lea foi na ta i le isi o ausoo le taliga o le isi fitafita a Roma. Ia nofo foi lea o Iesu faapipii. Tasi na vavega na i ai. O i foi ai Ketsemane, e faafesagai tonu lava ma le faitotoa foi lele ke lona o ino le fale atu ai Iesu i le vaitaimi foi lele o le palema. Ioe, na o atu ai i ma tagata foi lele i le asini ma ulufale atu ai i. Le faitotoa tonu lava le taua o le Golden Gate. Po o le faitotoa auro e oo mai le taimi lenei o lo o mapuni. Ia o lea foi e i ai faamaumauga faapea o le a toe matala i le taimi e afio faalua mai le Alii Faaola, le Alii Iesu faatoa matala la ia lea. O totonu foi o Ketsemane, o lo o i ai le papa, o le taua e vaega o le papa lea sa faapena ona faaaogaina e le Alii Faaola sa tatalo ai. Sa tatalo le i ai pei o i ina le tele na gasolo mai tagata ma o i ai e nofonofo ma tagotago ai i le papa tonu lava lenei. Pei ona ou taua, ova ma le 2000 tausaga o nei mea uma, a ua faaaogaina la mo fale ua fausia i luga, ina ia mafai ona faasaoina ai nei vaega uma e fai ma molimau ma i latou foi o faapena, aemaise lava le au kerisiano, o mea uma nei o lo o taua i totonu. O i foi lena tele na mafuta ai Iesu ma lona ausoo, aemaise lava ona toe taimi. O i foi lena talia atu ai le faalataina o ia e Luka, o ia e Iuta. Totonu foi o laau lea. O le tele lava o laau totonu o le foi o Ketsemane, o toga olive. O o tele i totonu. E matua foi o i lea e na faitala Iesu foi lea na ausoo ina ua faatolu na alu sau la ua momoe. Mai tau tau la ma tatalo ona i ai le taimi e ua naunau ai le agaga ua vaivai le tino. Tasi na faafaataoto e o te nofo a faatau ma le i lou olaga tautua ma lou olaga taumafai le taimi nei. Tau le malosi. Peteru ia Iesu upu ngā Vincent. Ia, ia. Kali ngā Peteru ia Iesu, Ia. Le ia Tau anga malosi ino fuga le inga ia faasoa ku faleaga. Ia le malosi foi faakasi. Amen. Ioe. Ia foi la i. O i foi la lenga tatu kako kilokilo ma kako molimauina ai le faatauanau o Iesu i lona tamā. Ua ona iloa lona toe taimi, ma ua fai mai, ina aveese atu ia lenei ipu o ona. Ua ona le mafaia. Ae toe sau a malaga tala mulimuli. Ae aua lava ne i faia lou loto a o lou finagalo. E pei e pei se i foi lele e ese nga o tatou tatou kakalo i le Atua e fesoasoani mai i tatou mafatiaga. Ia ae pule lava le Atua. E pei e pule atu sa o isi tulaga ou te nofo aumai foi la ia lea e fai ma faamalosia i lau ia foi savaliga, ia aemaise foi le faasoa ma le fesoasoani i luga o le polokalame o le faasoa manuia. O le a le o le a le mea tatou te pe ua tatou fia malolo, ua tatou fia fai faamanuiaga, ua tatou fia maua ni mea uma, ai pule a lea. E tatau foi la ona ave ai le tatou au i lena tulaga po o le a lou tulivae ma lou naunau, ka fia alu ai Niu Sila, ka fia nofo mau aa mai se matou fale, aemaise matou taavale, ae te fai ifo lava oe i lou loto. A pe o le tulaga na iloa ai le maualalo le loto o le Alii Faaola na i ai. A po o le a lona naunau, ae na toe fai ifo o ia ia te ia, ae aua lava ne i faia lou loto a o lou finagalo. Tasi na vaega na tupu i totonu o le fatoaga lea o Getsemane. A o luga atu la o Getsemane, pe na taua, luga atu latalata lava i luga tumutumu o le maga olive. Manatua o le maga olive, e fai sina tele. O le pito i tua o maga olive, o le isi foi itu lea i ai ia le nuu foi lea o Petania le se ai Lasalo, ia o Matalena ma le ma Maria, ma le kengi o Maria Matalena ma Martha, i le ngai foi e sau le afioga a le Atua. O vaega uma ia e soosoo faatasi, o lo o i ai foi le nofoaga. Sa faapena le foi nonofo tapuai atu ata le mea lea sa oa Iesu le ausoo i le tatalo a le Alii. O lo o totonu foi i luga o le mauga o Olive, ia ma le nofoaga lena lea na afio ai o ia i le lagi, ia o lalo i Getsemane. E oo foi la le vaega foi lele le sa faapena ona valoia e le Alii faatamaia e Iesu le taimi e faatamaia i Ierusalema, lea na toe tilotilo tasi ia, e ngai ia tilotilo loa le fai mai e le taimi e faatafuna. O ina la, lea na taua faapea na tagi ai le Alii Faaola na wept. Taimi la nei, sisina le loimato le Alii Faaola i lalo i i, puna i loma le vai la e oo mai le taimi nei i le vai la i ai. E le mamao ala le tulaga na, la ke kikilo sao o i fa le nofoaga lea, o lo o ola i le laau matuitui lea sa fausia ai lona pale, la e i ai ala le taimi nei. Ia laau tuitui lea. O te le i oo la i ai, leaga le tele o le taimi o ke lapo le taavale, e leai se paka. Ia, ua sau le koe kiki a paka aku i le isi itu, o le isi itu ngai kau o savali anga i ai e pua koe. But o mea ia, o te manao foi lele faaali ma faamatamata i Samoa, e moni lava, e pei ona taua foi le susuga i le alii e te lagona le mamalu o le Atua i lona nuu. Ioe, nei nofoaga uma lava o lo o tusitusia i totonu o le Afioga a le Atua. A ua alu foi la i o te alu ma lou loto maualalo, o au se tagata e fia fai manuia. Manuia i le a? Manuia le faaleaga. Te manao ina ia tupu le upu o le Atua ia te au, ia mai sana faamanuiaga, ia maua se mana o se mea te faasoa ai, se upu te faasoa ai. Maua mai le mafua mai le nofoaga uma. E moi lava ua leva ma umi. Sa tatou faitau ai, ae o nofoaga nei sa feafioai ai le Alii Faaola. Ioe, ia e faia ma loto maualalo, e tagi ma tulivae, tai ma vivii i le Atua, ina ia liliga ma mai o a ni mea latou te maia mo lana fitafita. Sau se aso au toe, ia o lau ai lea te foi ma mo tatou tagata Samoa. Amen. I le tatou galaau lea o Getsemane, ae o lo o i ai lava olive o i ai. O lo o i ai se faamaumauga e ova ma le 800 tausaga o nei olive. Manatua foi o le laau lea na taua muamua, o le laau lea o le laau a le Atua. E moi lava o laau uma e sa i ai, ae pei o le laau lea mai le laau lea iloa le lelei ma le leaga. Aisea? Pau lea o le laau na faasaoina mai le Atua ina ua uma le lolo. O a foi la tafeaga, aluga, o le current ma mea uma matagi, ae na faasaoina ina ia mafai ona tau mai tagata ua le toe i ai se lolo. E le i faasaoina le niu, e le i faasaoina le mati, e le i faasaoina le sinai. Atonu sa i ai ae le o taua, ae pei lava le olive lea na faasaoina mai e le Atua o le taimi o le lolo. Pei o le tulaga na ia ou te e maoae, e ofo le loto i nei mea uma lava a tatou tilotilo i ai, ae matea faalemata foi lele tilotilo, e pei e le talitonu alu i ai ma le faaleagaga. O vaega sa tutupu ia afe ma afe tausaga talu ai, lenei e taunuu o lava i ai. Ia le Alii. Amen. Ia le Atua, matagofie le faasoa a lau susuga i lenei afiafi. Ai sisi au tamai fesili laitiiti lea o le a taumafai atu ona o tatou taimi foi. O lea na e saunoa foi le faapea o le o lou alu foi lele ma lou loto maualalo a ma tatalo a foi lele o le uiga la o lau fesili foi lele. Pe a faapea foi lele o le faiga o lau molimau, a, faapea o lea la e alu e molimau atu ia Iesu i se tagata po o ai lava, a, ona pe o le vaai foi lele i ai, ona pei e lua ituaiga tagata ia, a, le pei o le ta te face ina, a, tai pei la o tagata Moselemi, ia ma tagata Iutaia lava lea e le talitonu ia Iesu, a, o le a Lagona e oo foi lele ia te oe foi lele le uso. A, ia pe faigofie E faamalulu atu lava e tau motumotu mai lava e. I o laloga mai au faamolemole lava, ia pe tau motumotu mai lava lea na tau maua atu lava le afo ia. Tau maua atu lava le faafesili pe faafefea ona ia te au loto maualalo e talatalanoa pe faasoa ma tama ia tama malolosi ia. A, e i ai se tinā sa ma tulou. Ia, laloga mai faamolemole. Ia, ia, lea la toe fai atu le fesili. Pe te lagona foi lele pe fefe, te fefe foi lele e molimau atu ia, pe tau le igoa o Iesu i se tagata, a, pe lagona faapena. Ona o le foi lele fua i le ituaiga tagata lea i nā itulagi, ona o le matuai keke'e mai o tagata ma latou le iloa Iesu, a, pe faigofie, pe faigata, o le a se lagona e oo i lau susuga pe a molimauina Iesu pe taumafai e tau se isi. Ia, o le tali vave atu i lea tulaga, o le faigofie ia te au. Ona e lolofi mai tagata e faasoa ia, ona o lou tino vaai mai e te au, aua e ese lava lou tino i tagata Iutaia ma tagata Palesitina. A, tino ai le tino Samoa, e pei o le mea na e lolofi mai ai. E iloa loa au Kerisiano, amata loa ona fai mai, ua la iloa au Kerisiano, o le tagata taumulimuli ia Iesu, fai mai loa la ia lea. Ae tatou te le i faasoa, aveese la Iesu se i mua tatou talanoa mulimuli e, ae se i tatou o tatou te talanoa muamua mai vaega ia. Na ou fai atu nei lea, o le aveese e Iesu, e alu ese foi le tagata lea, leaga o le tagata lea o le Iesu lea e talanoa atu i ai. O mea uma e sau i lou gutu, faasoa atu ai, o mea Iesu, lona uiga la, e le i ai la au i le talanoaga e fai pe a fea pe manao, e aveese le Iesu, o lau la metotia e a, a faapea e talanoa lau Iesu, ia, fa soifua lau koe saili, leaga lea fai mai le Afioga le Atua, fai le fia talitonu, o kai ma, ia, o le ituga o le fetaikai ma lau fitafita i nei, e ese foi le fia mai ma vaai mai ona e tino lelei le fitafita ma momosi ma tulaga faapena. Ia le Ae e le fia talanoa i lau Iesu, ia, faamalie atu la, e le e le auai au i le tatou talanoaga lea. O lau saili atu se alu ai. Ia nga kake ia loka faalogologo atuga, fai mai, oi e leai la, sau, sau la i kake, a. Ae fai mai foi la le, o le, e fai mai foi la le mau o le aualii fai mai. E faalogo atu i lau faasoa, e ese le loloto, atonu e i ai sou toto Iutaia. A. Ia, o le kou te iloa, a uma ia, o kākou kākou, a, e mo'i lava ta o kāka Iutaia mai Apoleamu. A o kākou uma ia kau ke au uma mea i pe a kalagafa, kalagafa, faasolo mai ai kākou, ese ma faasolosolo mai ai ia. A, kākou a ia kau ke o uma mai ai i. Ia ae pei o le tulaga na ia ou te nofo a foi lele lui ai. A, a, lau, a tou le talia lau Iesu, ia, e leai ou te le talanoa atu, ou te le fia faasoa atu foi lele. Ia ona ka alu lava lele o taita foi lele, e saili nisi foi lele a foi, talatalanoa, ia ma faasoa foi ai. Ia ae ou te talitonu lava, e galue le agaga o le Atua. Amen. E galue o le Atua. I ai, i ai le taimi o le Alii i ona tagata, aemaise lava ia lau mulimulitai lau lau afa lau lau Isaraelu. Pei ona ou taua, e tiga le le talitonu ia Iesu Keriso, le pe faamanualia i tatou Kerisiano, ae matautia faamanuiaga le Atua i lona nuu, e oo mai lava i le taimi o le atamai, o fua faaeleeleaga o totonu o le atunuu a i faatoaga ma tulaga uma faapena, le malamalama o tagata, o lo o tumau pea le feagaiga a le Atua ma lona nuu. I lona uiga, a tuu ai se isi tulaga, E le o ia i tatou uma lava le malosiaga po o se authority tatou te tusitusilima ma tatou faamasino atu i ai. Tuu ai le Atua, tuu ai le Atua lana faamasinoga, lana ia foi ia, ona o lea, ua silafia e le Atua mea uma, o lo o tilotilo mai lana fitafita, o lo o tilotilo foi ia oulua, o lo o tilotilo uma foi nei tagata Mosalemi ma tagata Iutaia. Tuu ia te ia na te faia le faaiuga, faia e ia le faamasinoga. A o tatou a ia, afai o Iesu le ala le upu moni o tatou lea, tatou tausisi mai loa la i le tatou sau ai ala ia lea. Ua o le tulaga lena lea ou te iloa le manuia lau fitafita, o le tumau ai ia Iesu, you know, faauo, avea ma uo mamae, you know, fusi mau le Agaga Paia, ia ma alu ae le toe foi i tua. Ia le. Ia, toli pasa mai sau fesili oi. Manaia faataitaiga lua mai e fitafita. Ua matou i nei Livings. Toatele o tama foi e gagao atu a le auala, aveese loa le Iesu ae fai loa fetauiga. Alia le Alii, matagofie le molimau o se aoaoga foi ma se toe fafagu mo le au kerisiano. O fea lava e te agai ai ma atofa e le Atua e te folafola ai le talalelei. Tautuana ma oe lau Iesu. Oh. Ia. Tautuana ma oe le faaolataga a le Alii. Ia lea ua tatou sapi ai. Ia molimau pea. Ia. A fai mai Mosalemi ma isi tagata e aveese Iesu ae a, ia ua le iloa la po o le a le mea lea a ka faamatala i ai. A, tai pei o le mea lea e saunoa ai ia ia susuga ia Vince. Amen. Manaia tele le tali o lou fesili a Pasa. Ia, manaia ma manu lava lea tatou te i lau susuga i le fitafita. Se i aumai pea lou finagalo, o a nisi o luitau, aua pei o o lea ua tele na tatou faasoa foi i sites foi ia e le masani ona aumai ia update ma tala foi aua le maimoa mai o si o tatou atunuu. Ae lelei pea le avatu o le avanoa, ona e o le toatele o le au kerisiano ma o tatou tagata Samoa, latou te le o silafia luitau le feagai ma oe le fitafita. A o e aumau ai totonu o le nuu paia ma le aai paia. Ia, e te faasoa mai ai foi, e aoga foi mo matou, le maua le saolotoga i nei, fuli mea uma, ia ae e le o faaaoga tatau le taimi aua le tau atu o Iesu ma le faaolataga. Faafetai mo le mo le faafesili. Ah, pei o luga i le maga o Olive le na maua lau malosiaga. Ah, le mea lena ua alu, ua le vaega tonu lea na ua alu i ai i le i le vaega tonu lea na tuua e le Alii Faaola le i le lalolagi nei ae afio ia le lagi. O lana toe upu la lea na fai mai lana ausoo. Ah, o le a ou alu e tuuina atu le Agaga Paia e fai ma tou fesoasoani sili. Pei o i ina le maua ai lou malosiaga lo te ola i nei. Ah, ua ou aumaia le Agaga Paia. Tusa pei se feagaiga lea ua mai e le Atua, ua mai e Iesu ia i tatou. Faaaoga le Agaga Paia e fai ma tatou fesoasoani sili. Pei la o le tulaga lena lea ua ou nofo ma. Ua ou nofo aumai le Agaga Paia ua fai ma au uo mamae ou te faauo i ai. Ae paga lea, e sau ai foi la ma luitau. Ae fai mai la le luitau, a, fai mai, ia fai le mea sao, ae aua le faia le mea lelei, ona e i ai le taimi e lelei, ae le sao. Ona o le Agaga Paia foi, e le manao i le mea lelei, ae manao i le mea sao. O le ala foi la lena e ala ai ona fesoasoani mai le Agaga Paia ia te oe, pe a vaai mai le Agaga Paia, o la e te faia le mea sao. E le gata i lea, pei ona ou saili foi i le Kalatia, na foi e le isi tusi na i ai ia fua ma meaalofa o le Agaga Paia, ua ou nofo aumai, ave i le faataua, onosai, agamalu, agaalofa, agalelei, faamaoni, filemu. Ua ou nofo aumai, ua ou fealuai ma au, o lea la ua, ua, ua fai ai lava le Agaga Paia ma ou fesoasoani sili, ma ou uo mamae. O fea foi la le mea ou te alu i ai? O le tala moni o lau faafofoga foi le Agaga Paia. Pe ou te alu atu lava o gutu nafaga po o a ni mea o lo o taatia ma faasaga mai mai ou te iloa atu. Tulou, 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 se ua alu atu lava se i tope atu le feau le aiga lea koe sau ai. Ua leai se fefe, ua leai se palaai, ua le toe i ai lava se isi lava mea i ai. Ioe, ua ka alu lava ma loa ka mautinoa, e muamua le Agaga Paia i o, tau le aualii la e tutū mai o le, i le checkpoint ma vaega foi lea, ia la e tutū mai Mafaga, mai taofi tou tou vaega uma o lea ua sau lau uo, o lea ua sau le uo o le Agaga Paia. E te alu lava la ma lou mautinoa. Pe e te alu atu ai i Petelehema, o la e fai ni taofiga a leoleo foi. O mea uma foi la ua ou fealuai nei, a, pei ona ou taua, e le o faia po o se faamaualuga, se faasausili, se poto, po o se tomai. A, o nei mea uma, o le viiga lava e foi i le Atua, aua ana le senoa o ia. E pau la lau tulaga lea e fai e faamalosia ai lava le fitafita, Ia tautuana ma au le ma mafutaga ma le Agaga Paia. Aua, aua lava nei o faatamala i ai. Nei te i ua le alofa mai le Agaga Paia. Nei te i ua le faataunuuina le misiona po se valaauina a lou nei tagata. Po ai foi la se isi e ita mai. Ina ou maua le onosai, ona o le isi vaega na o le Agaga Paia. O ai foi la nisi e pei e faatalaula nisi e tauemu ma se mea fai mai ia e agalofa. Ia e matalofa. Ma ia tautuana ia e tausi le filemu ona o vaega uma ia le manao le Agaga Paia e tatou feoai ai. Faamaoni. Lea la ua mai, o ka gofo loa lea o ka savali ai. E pau le tulaga, ia ina mafai ai ona mafana le lua mafutaga. O a uma lava la mea uma lava e te manao e fai le lalolagi nei manaomia fesoasoani le Agaga Paia. Na ona e fai atu a le Agaga Paia ua leva ona ona iloa. Ioe, avea lou tino matalitā o le Agaga Paia, ae se i alu le Agaga Paia e taimua oe. Te i alu la e tatala le faitotoa. O a foi la mea te manao, se isi e talanoa mai, ti se manaomia se tatalo faamalologa, e te fai lava le Agaga Paia alofa atu. Ia e alofa atu i le o lo manaomia lau fesoasoani. E oo foi la lau tatalo. O lau foi la na faamalosi ia Samoa, si o atunuu, maise foi ia le faasoa manuia. E le faigofie. E le faigofie le auala lea. E alai foi ia ona faafaigatā, ona o oe lava ia. Ioe, ua tatau ona e sau. Sau ai, e leai lava a se isi a, leai a se isi. Lea ua tatou vaai, lea foi na ou faasoa i luga o le tatou pokalame, i lau faasoa manuia i le tasi aso. E maliu loa se tasi, tulou. O le vaega muamua lava e tele tatou vaai, ua sau le pokalame i luga o le i luga o le upega tafailagi, pe sau i le Facebook mo mea o le pokalame foi lele o lona maliu. Ia ma tatou tilotilo, tatou misi alofa ma tatou ofo alofa i ai. E i ai le minute, e i ai le itula, e i ai tatou tatou e sau lana polokalame. O le a misi alofa foi tagata ia i tatou, a o le fesili faapefea lau alu le te alu ai. O lo o alu ea ae lo o e manao lava lou loto i nei tuinanaga o lenei lalolagi. Faafefea lau alu i te lua feiloai ma lou matai o lo o faatali mai atu. O lo o e alu atu patu patua ua galo ma faamagalo, ua nalo le tusitusilima ma le faamasino. Ioe, le a mea e le sui mai se isi lava i tuai. Se isi i tuai toeitiiti lava ua ta le taimi o le Alii, a o lenei lava tatou te faapeapea. Lea lava tatou te faatalaula, tatou te faatemeteme, tatou te sau i le savea tuvaelua, o le isi itu i, o le isi itu i. Pei ona ou fai atu, e le faigofie, e le o tala foi faapea o se fia atua po o se a. A o le tatou galuega faitele, tatou te taulogologo. O le manuia o le Atua e sili atu i manuia uma lava e e le faatusalia ma lau taavale fou ma lau fale fou ma vaega uma lena. E faifai manuia nga. Te i maua lau taavale fou ae alu atu ae valaau le Atua ae le i samia lau taavale fou. Ia ona e alu la ia e te le alu ma lau taavale fou. E te alu ma lou agaga, a o le fesili, o le a le agaga na te alu ma oe? Pe sa e alofa atu, pe sa e faamagalo atu. O le tulaga lena ia e lau ia faasoa fesoasoani ma se faamanatu i le tatou folauga. Aua ne i faapea se isi e faigofie. E faigata ae o le mafutaga ma le Agaga Paia. Ioe. E puipui foi oe le Agaga Paia, pe a e iloa o oe o lana uo mamae, po o ai e taliga e le Agaga Paia ou taliga, e te le fia faalogo i le gossip ma le negative la e sau. E oo i mea e te talanoa ai, e vai mama e le Agaga Paia, leaga foi la koe iloa o mea e ke faasoa ai, o oe o le fitafita o le Agaga Paia, o oe o le amepasa a Iesu. Talanoa, savali, faasoa, o mea e te pupula ai. E oo i lau telefoni i mea e te fesili ai, e le mafai e le Agaga Paia ona aumai ni ata leaga ma ni vaega. O le Satani lava ma le tiapolo la e taumafai mai, a o le Agaga Paia ia e sau e fesoasoani. Aisea? Ona o le mafana o le lua mafutaga. Ia o lau ia foi la na ia faasoa i le tatou mafutaga, aemaise foi a nisi o mafuta mai. Aua, aua ne i e galo le Agaga Paia. Samoa, e te talitonu tala faasolopito, tala fatu, tala, you know, tala o tatou tala gafa, o le ulupani vaega faapena, ae pe vai atu loa le Agaga Paia, amata loa ona sisii pei e le talitonu. Ia o lena ua e tetee, ua le aumaia le Agaga Paia e fai ma uo ma fesoasoani sili. Ioe. O le taimi foi la e te feagai ma le Agaga Paia, pe ua e musu e fai se mea foi lele e te iloa e aafia ai ia. O lau tala sao, o le mea lele sa sau ke kako i aso la Samoa e ke le ke e faalogoina se palauvale i koga se aiga. Pe e fefe lou gutu fuga le fai mai, ona sa ia, sa usitai. Sa usitai. O le usitai foi o le matau foi lena, ae laga la le vaitaimi lenei ua i ai suiga. Pe ua alu atu lava le tala foi lele pe ua le ano, ua le kea, ua le usitai. Ia o gau ua nofo oe faavavā le lua mafutaga ma le Agaga Paia. Ioe, ia o le faamalosiga lau fitafita, ia o le tatou mafutaga lenei afiafi tautuaga le Agaga Paia. He's right there. He's right next to you. A oti le fia opo alofa ia te oe, a o oe lava ia ma lau filifiliga saoloto. Ia, ia, matagofie le auā le faasoa e lau susuga nei afiafi. Ia moni ma faamaoni. E pei lava o foi lele ona o lea e molimau mai lava ia le tusi o galuega i le Agaga Paia. A o lona uiga a oo mai i le taimi foi nei o le tatou taimi, a leai se Agaga Paia, e le mafai lava ona tatou faia se mea. Pei foi o le amataga mai o le uluai Ekalesia ina ua liligi ifo ia le Agaga Paia i luga o le afeafe aupito o luga o le mea sa i ai e ausoo o Iesu, na faatoa mafai ona latou faia galuega ma vavega ma faamalolo mai mea uma lava. Ia, e atagia mai e i, e tutusa lelei ma le taimi lenei ua tatou i ai. Ia, aemaise o le taimi lenei ua tatou i ai pei o lea ua tau ataata mai o lea ua tatou i ai i faatau siusiuga o aso e gata ai. Ma tatou vaai foi lele i mea lea ua tutupu. O lau fesili la Vince foi lenei afiafi. O le masina ea lea tuanai atu, na ou makamaka i le news foi lele mai i ina. E i ai nisi o faipule foi lele i le itu le tu le faia le Malo. Le vaega lea Benjamin Netanyahu, le Palemia, e toalua la ia tamaloloa nga ingi rapai se nga i ai. Lea na ou faalogologo fai le la faaupuga foi lele faapea e ua tatau ua faasa le mea foi lele ona toe convert i tagata i le faakerisiano. Pei faapena ea le uiga o le mea lea na manao ai le aualii, aua ne i toe alu se isi foi lele tagata Iutaia i le talitonuga lea faakerisiano, pei faapena po o le sao na e faasao mai e lau susuga. O lau fesili la, ona o oe o le uso na e te alaala i ina, ia ma na e tele lau ministry na e fai i totonu o Isaraelu. O le a se lagona foi lele na oo ifo ia te oe ina ua e faalogo i faaupuga ia ma tala ia lea ua aumai e tagata ia lea i totonu o le Palemene, aemaise lava le itu lea e taitaia ia le Malo o Isaraelu i le taimi nei. Sa e fefe pe sa i ai se manatu foi lele ia oe faapea o le a e give up e le koe taua Iesu i se isi po ona o mea ia pei o mea ia o tau faamatala atu ai ia oe. O le a se lagona, aemaise foi le au kerisiano, ia ma nisi foi o nai o tatou tagata o lo o i ai totonu i ina o lea latou te taumafai e tautau lava ma talai talalelei i totonu o Isaraelu. O le a se lagona na oo foi lele i lau susuga aemaise foi nisi o uso o ia ma si o tatou atunuu na i totonu i ina. Se i se lagona foi le faapea o pea ua ou musu ona o mea faapea. Ia po o le fefe foi i te i ua fasiotia tulaga faapena. O le a se lagona lau susuga Vince i le tulaga lea? Faafetai lava mo le faafesili, tusa o le tulaga lena e taua. Tusa o le Palemia lea i taimi nei o Israel, ko inga lea o Peniamini Netanyahu. Tusa sa le toe tu mai o ia le paeaiga le faatoa uma atu. E 4 tausaga le malolo ai sa faiaina i lana pati. Peitai ane la ia lea, e le i mausali le le faigamalo ina ua alu ese ia Peniamina, manatua foi e lua isi tagata ia sa running mai. Ona na sau le tama muamua pe lua e pe 3 tausaga, 2 tausaga, ae alu ese ae toe sau lava le isi pati lea, le isi pati lea. Peitai ane, ina ua toe malo la ia le faigamalo lea Peniamina i le paeaiga lenei. O le sauga la lea na sau ai Peniamina, pe ua sau ma le tā foi lele le taua pei o le whipi foi lele na le tā ae se'i. E pei e taua mai foi lele o le vaitaimi sa faiaina ai, sa le tatau ona faiaina. Pei la lea ua sau e ta'u mai tagata Israel, e leai o ia lava la le Palemia e gata ai Palemia, o ia foi la le pule aoao. Sau la ia lea ma lana pule lea, ua alu loa foga lea ua amata ona tatuli nisi o faauluuluga o ana ministry. taitaiga faamiliteli, ua alu atoa lana pule faasoa. E vaai atu la tagata ia o lana nofoaiga, e malosi le sau lea ua sau ai ia Peniamina i lana pule saoloto. Na ave la ia le faatalosaga e faauluuluga ia o le aualii tapuaiga faa-Orthodox. Na ave lea i luga o le faigamalo, ona lea ua vaai atu le pule sauā lea ua sau, fai mai, e manaia la e avatu faatulafono, e molia se tasi natou te taua le suafa o Iesu i totonu o Isaraelu. Manatua foi lua susuga, o nei mea uma, e leai ma se mea e le o tusia. Ua tusia uma faaperofetaga o mea uma nei ua tupu. O le tulaga foi lena e le tatau foi ona popole tele ai tatou Kerisiano. Ae ala ai foi ona e popole, ona le faitauina o lau Tusi Paia, o lea ua well informed mai tatou le Afioga a le Atua, mea o le a tupu. Aemaise ai totonu i nei le nuu paia po o Isaraelu, tele faaperofetaga ia ua faataunuuina. Ina ua tilotilo la i ai Peniamina ina ua mai le faatalosaga e pasia le Tulafono. Ae tulai loa ma se vaega pito sili ona matautia nei Isaraelu, ua vaai atu Peniamina, ua shut down le atunuu. Ua te'i lava ua leai ni vaalele feoai, leai ni taavale toe feoai, ua lockdown e oo i fale o le Malo ma vaea uma ua loka atoa, ae le i avatua se faatonuga mai ia Peniamina po o le Palemia. Tusa ua loka e le opposition le atunuu. Tilotilo atu loa Peniamina, o ia leai, e ese lona malosi, ae ese foi la le malosi o le isi itu, o lea ua shut down e le opposition le le atunuu, ae le i oo atu i ai lana pule. Pei la o le tulaga lena ua toe tautolomuli laitiiti, ua toso lana taofilima, mo toe saulualu lemu ana i lalo o lana pule lena sau ai, ona ua tilotilo atu, o ia leai o maseiga ma mea uma, e le gata i lona ia foi pule faasausili lea ua sau ai, ae leai alii e foi le isi, e sili atu la le pule lea ua mafai ona lockdown-ina le atunuu. Pei la le tulaga lena na tulai mai loa le vaega lena, ona toe fai mai lea o lana faamatalaga, leai la toe taatia ese la le ia le foi ia. La toe taatia ese la ia Tulafono lea na tau aumai. O i foi la e tilotilo i le isi itu, faaleagaga ma le faakerisiano moni, e galue le agaga o le Atua i vaega uma faapea. E galue le agaga o le Atua i so o se taimi lava, e sau foi o ia i lona taimi. Atonu lava foi ia o toe nai minute, o nai sekone o totoe, ae mafai e le Atua ona toe sui uma lava faaiuga e fai. O le talitonu foi, o le galuega lea le mana o le Atua, na fai i le agaga o le Palemia o Isaraelu, ina ia soloia ai lea faatalosaga na aumai e taitai o o le vaega lea o le faa-Iutaia lea fai mai ia aua ne i toe taua le suafa o Iesu. Pei o tulaga na lea na tau feteenai ai. O le taimi nei la, ina ua uma la, toe tilotilo atu ia Peniamina i le ai o Isaraelu, ua tau, ua ese lana tilotilo. Pei ona ou taua ua lockdown lau e le opposition, lona uiga, e tatau ona i ai se fetuunaiga e fai. O lea foi la na fai lana faamatalaga, e le mafai ona ia tepatuanai pe na te faatuatuanai i le agaga kerisiano, ona o lea na silafia, o le kerisiano, lea e ala ai ona malosi Isaraelu i faiga paaga ma fatalitonuga, aemaise lava le tatalo. O lea la ua toe faalatua le tulaga lea. E le i leva lava na tulai le feteenaiga lea, ae amata lona tafana mai loketi mai lalo i Kasa, tafaga mai loketi mai luga i Lepanona, 3 masina talu ai, tafaga mai lalo i Aitupito. E iloa le malosiaga o Isaraelu ina ua omai faatasi. E pau foi la lea o le vaega na ala ai ona omai faatasi le opposition ma Netanyahu, e tali atu ai i tagata ia ua amata ona osofai mai. Ia ua outou vaai ai i vavega a le Atua. Le va lea sa va ai, ae na fana mai loa loketi, toe omai loa laia toe tutu faatasi, ina ia mafai ona tali atu ai i osofaiga ia. Pei la o le isi mea na lea e tele ina ou nofo taua, o le faaleagaga o the spiritual side i nei, e fai sina malosi. E tatau foi la ona tatou tilotilo i ai i le faaleagaga, ina ia tatou malamalama i fetuunaiga, aemaise lava mea o tutupu i totonu o le afua, i totonu i nei le nuu paia. Ia lea foi la ua e taua, sa leai se fefe. Ona o le talitonu, ona o le faatuatua, e leai e sui e le Atua. Afai lava o toe minute lava o le paukale sa i luga sa tau lena fai atu ia Iesu. Ae fai mai Iesu, o le taimi nei ta te feiloai i le paradise. O lona uiga, pe na o taua, pe toe minute, pe koe sekone. Fai mai kala sakalaka me tako ma Apetiniko no fai atu Nepukanesa ifo fai mai, Pe tuai mai pe le sau le matuatua, matou te le ifo lava. O lona uiga, o le tatou molimau foi lena e tatau ona tatou fai mo le kerisiano. Pe tuai mai, pe le sau, e tumau pea le matou faatuatua. Ioe, lea ua tu i totonu o le ogaumu e avai atu, oi e le mu tama. O lona uiga, e tatau foi la ona faapena tatou kerisiano. Tulivae tatalo, o lea ou te manatua, o lea ou te talitonu, o au o le fitafita, lau tei nei, o tatou kerisiano tatou te laveaia le nuu o le Atua. Ae paga lea, o ai lava se isi o le a laveaina, le a laveai ma le fesoasoani mai le Agaga Paia. O ai foi la se isi e le fia faalogo, ia, tuu i le Atua e fai lana faamasinoga, tuu i le Atua latou te tau. Ioe, ia o se tali atu le tusa ai ma lea faafesili. Viia le Atua. Se fai sau fesili e alii pastor. Ia le alii, malo faafetai, o lea ua tulata foi le tatou taimi, ae malo faafetai i lau Susuga Vincent mo le faailoaina o le vaega lea. Ia lea la ua so i le tau mai ai, le fusi lea e fusi ai le atunuu, le Malo. Ia. E oo loa ina faasagatau atu isi Malo, O mai faatasi loa le. A o le Atua na te tapenaina, o le Atua na te saunia mea ia. Ia lea la ua molimau mai le tatou fitafita, e ese le matagofie. Vai vavega ia o le Atua. Tusa o lea e popole atu le au kerisiano ma le au paia uma i mea o lo o tutupu mai i le aai paia. Ia o lea e e olioli lava le fitafita ia, e leai lava se mea o popole ai, ua e malamalama latou foi i mea o lo o tutupu i o le aai paia. Manaia tele, ae o se mea lilo o lo o taoto mai tua i i, e aoao lava le pule a le Atua. Aleluia. E aoao lava le pule a le Atua Samoa. E faapena foi i nei faigamalo, Malo Samoa, so o se atunuu lava, kerisiano, fai lau matafaioi. O le a o le a le tatou matafaioi? Tatalo. Tatalo mo le filemu o faigamalo o lo o tatou i ai. Tatalo mo le tamaoaiga, mea uma lava. Ia aemaise lava o le tau o le faaolataga. Pastor, ua ta, ua, ua e taua le mea lea. Foi lea, ona a tatou vaai i le Afioga Paia a le Atua, e te le o tau ai i se verse e tasi faapea e tatalo mo se isi atunuu. Amene. Na o Isaraelu lava lea e totonu i le 122, a, Salamo 122, fai mai a, tatalo mo le filemu o Ierusalema. Amene. Ae le faapea o tatalo mo le filemu o Amerika po o Samoa po o Niu Sila po o, a, o le mea lena e matautia ai tele lea, le tele o le alofa o le Atua i lona nuu, a, leaga o lana ulumatua, a, a lea fai a Mose alu fai a Falao e tuu mai ia Isaraelu o lau ulumatua, a, ae tau tilotilo la i foi lele tai pei foi o le mea lea e faasoa mai ai ia le uso ia Vincent, a, i mea ia e o faapea le au polokiki na ona vaai atu lava ua, a, ua sau mea ia ua mai lou totogi, a. Le tele o le aoaoga o lea, a. O le a fai le isi au fesili lea pe afai e tele fesili. A, E iloa le tatou fesili mulimuli lea, a. Foi lea ona o lea na e taua, a, le faitotoa foi lele o le loka, a. Atonu o na e tau silafia foi lele, atonu foi e maua se silafia foi o le tatou au kerisiano, ia aemaise foi si o tatou atunuu o Samoa, a. Ua lea na tafaalogo i ai faapea i upu faapeufetaga foi lea faapea e toe matala le faitotoaga, a. Na e, o i le ulufale atu ai Iesu, aua o i foi lea na ulufale atu ai Iesu i le taimi lea na, a, na alu atu ai lana malaga faatupu. Ke le iloa pe o le sao na po o le faitotoa lea pe leai, a. A o lau fesili foi lele, po o ai la na tapugia, po o Isaraelu, po o tagata Iutaia, po o le au Moselemi na tapugia le faitotoa lena. Aua o le mea ia pei sa ope uma mai anamua faitotoa ia e 12 o le, a, i totonu o le aai, a. O le a so tau silafia foi lele po o ai na loka i ngā vaitaimi aua o taimi o taua, a. Ia, manaia le faafesili. Ae alu i le tala faasaupito a Mosalemi, e i ai lava le latou tali, fai mai o le latou tama na igoa ia Salahatin na sau koe, na sau koe, koe kapuni. Ia, e i ai foi le mau a le au a le au Iutaia i le foi vaitaimi o taua ma taua e tele taua ia na aumai i totonu o Ierusalema faatamaia, toe fausia, tulaga i le taimi o Nepukanesa na sau ai foi ia faasolosolo mai lava laia le toatele na i ai. Ae tatou o i le faaleagaga, Pe gau taua tele o feau ma galuega i tupu i nei, e magaomia le alu i le faaleagaga. O le faitotoa lea, o le molimau. Le taimi na luluina ai le mafuie, le taimi na maliu ai le alii faaola, saeluaina ai le pupuni o le fale fetafai, vaeluaina ai le eleele, ae mapuni loa ma le faitotoa lea. O le faitotoa foi la lea, o le ele mau, toe afio mai le alii faaola, e tu vaelua i luga i le mauga o Olive. O le a vaeluaina foi, e alu atu foi la le vaelua, e toe tatala ai foi la i ai i. Ua ou savalivali le faitotoa le alii pastor, o alu o puepue atu i luma, o lea foi na fai mai le live. O alu la ia le i totonu, o taamilo ma le isi faitotoa, ae alu nei i totonu. Gaga e sao i totonu e alu loa se tama'i vae ke sao ai, na alu sao loa le ke alu sao ai o le malumalu mo le le tatia mai le pulou auro foi lele. O nofo lea ma ou tilotilo, e pei e faafoliga mai o le ata le i, o le ala e vapiapi e te alu i le malolo. Toeitiiti lava pei o lea ua aumai faaletino le auala lea. O se pei e vapiapi le lautele lea ke lautele mai le mauga o Olive ma lalo i le alia, faasolo mai Ketsemane, ae ke ae ma ua ulufale mai i le faitotoa lea. E sau e kau mai loa i pe na toalua tagata e ofi mai pe pe ulufale ai. I ngā auala loa lea e alu loa ia le i o i le malumalu le tulai mai tua. O faapea, atonu lava pei o se faaaliga vaaia foi lele, pei o foliga ia o le ala vapiapi le taua e le Alii Faaola, le taua i totonu o le Afioga a le Atua. Lea ua ou tilotilo ma ou vaavaai i ai. Ia lea foi la, ona la e fai lava sina, e pei e tele ina faasa le ia totonu o le pito totonu. Pei o tulaga na e seasea na maua se taimi, ae o taimi o galuega le tele na o atu feoai. Ngā langa o laku loa le tapue mai aka o laku foi o tilotilo i ai. Pei o taua, lea ua ou iloa le faamatalaga, lea ua ou iloa le upu a le Afioga a le Atua, e vapiapi le ala o le manuia. E laku e tilotilo i le vapiapi lea, fetuunai lou mafaufau, aua e, e pei au faafoliga lea, lea ua mai le faatino. Pei e mai faatalitonu ai oe. E fai sina lautele o lou fale mai, ae le o mai uma. Tusa lea e vaovao ai o, ae sau anga o le aua e fai mai a, toatele ai e valaaulia ae laiti ai e filifilia. Ae o le tali atu na, o te talu foi au ia i lau tilotilo i ai pe au alu o feleluai ai. Le taimi e afio mai le Alii Faaola, o ia foi le toe, e toe a foi a, e toe tatalaina. A o le tulaga na le na alai ona ma, pe na o taua, e i ai le mau o lau Mosalemi, e i ai foi le mau o lau Iutaia. E i ai, e iloa e latou tala faasolopito, e iloa e latou nofoaga uma lava nei. La foi la i ai, ia ae fai atu loa la ia le ia Iesu ma le Agaga Paia, ia o tama la nga pei e le e faamaaa o latou loto foi lele e le talitonu i ai. Ia lea ua alu atu le kerisiano, tilotilo i ai i le faaleagaga, tatalo le Agaga Paia ina ia toe faamalamalama mai ma toe tau tilotilo mai. Ia tulaga foi la lena lea ala ai ona e vaavaai mai le afe ma afe ma afe o tuugamau o lo o tanumia i inei i le mauga o Olive aemaise lava luma i ona o le mau fai mai o latou ia e muamua toe tutū. O latou ia e muamua lava afio mai o le Alii Faaola mai le lagi, ae tutū loma tama ia. Na i ai la tataga fesili atu au fai mai, a faapea la o i ina, ae faapefea la tagata ia lea e feoti i isi atunuu ia pe faapea ia faapea leai o le mau ngā ia ia i i. O le mau foi ngā ia i i le afu i le itu ia faa-Iutaia fai mai o latou ia e muamua i i lago i le sau i ai le fai le faamasinoga. Sau muamua sau o le faaolataga, a o le sau lona lua sau e fai le faamasinoga. Tusa o i tonu lava le la i ai. Lona uiga lou alii e muamua alu ai i o le le fai le faamasinoga muamua pe a tuu ai i se isi itu foi la ia lea. O le mau foi la lau Mosalemi, fai mai, po o fea e te oti ai, e sau lou agaga i Ierusalema e faatali ai le aso o le faamasinoga. Lona uiga, afai ua maliu si ou tama galu i 2015, ae sau lona agaga i, lona uiga o lea ma te faifai te mea faatasi atu ai ma si ou tama. Atonu foi o le tulaga lena o lea ou te malosi ai, ma lelei faaiuga fai ma toa lou loto, ona o lea ma te mafuta ai ma si ou tama. Ia le gata foi i ina, nisi o tamalii, nisi o faipule, o nisi foi ia o loaloa o paia o Samoa faapena ona fai i lagi lo latou soifua ma latou malaga. Atonu lava o le mea lena o lea e malosi ai lau fitifiti, ona o lea matou te feagai ai i nei. Ioe, ia o le viiga ia, e foi lava le viiga ia Iesu Keriso. E le o se tomai, e le o se poto po o se agavaa, foi lava le viiga i le Atua. Aua ana le senoa ia, ia, e le ola ma saafi ia lau fitifiti i Ierusalema. Ia, o se tali atu lea, talitonu ona ua lata foi le tatou taimi. Pastor, atonu pe i ai se isi mea, ae faauma atu ai le tatou polokalame. Viia le Atua. Masalo le leaga o le pusa fesili le mea lea na ou sau ma au ia ale. Ae faafetai lava Vincent. Pe ua ala foi fesili foi lele, ia pei o le tau ave lou mafaufau foi i le talatalanoa a Musalemi i le mea lea. A faapea foi lele o latou tama na lea na sau a le taimi o taua a lea na tapunia faitotoa na. E manatua foi le ia tala o le Afioga Paia a le Atua o i tonu lava faafesagai ma le mauga lea na a e i Iesu tilotilo mai lalo i a mea lea i le faitotoa lea ma le malumalu a. Ia, o le mea na manaia tele tali. O lea ua kuai ou fiafia le tali. Ia, o lau sili mulimuli lea, foi lele. Vincent, o le a sau fautuaga foi le lenei afiafi? Aemaise lava ia tagata o si o tatou atunuu. Ia, aua o lea ua maua lelei, lea ua silafia uma foi e si o tatou atunuu, o lea e maimoa i luga o upega tafailagi. Ia, na lava ua e tulou, o na ua e taase lava i ina ona o le talaiga foi o le talalelei i le tatou Alii o Iesu Keriso. O le a sau fautuaga foi lele aua pei o le mea lea ta te tau iloa e taitaia foi le mea lea pei o lea e matele ai lo tatou atunuu, na o le o atu e tafafao ma matamata ma omai. A o le sau fautuaga foi lele, aemaise foi tupulaga talavou. Pe foi lele pe i se tamaitiiti foi lea e fia galue ma fia alu atu foi i ina i Isaraelu e galue ai ma ofo atu ai lona taimi. Pei o lau susuga ia ma nisi foi i ai i lenei taimi. Pe a faapea lava ia o le talavou o la e i ai lona loto foi lele e fia alu atu e talai ia Iesu ma lona Malo i ina i le nuu o le Atua. O le a sau fautuaga foi lele ia mo nisi ua matua foi o le tatou atunuu foi, atonu foi e aoga lou aumau i na lau susuga e fai foi le ma luitau foi o le o talavou. Ia tai pei foi o le tuafile ia Lise lea na aumau i na, ia e tele foi lona ia silafia ma le sau mai i nei ia mo le mau atu ai Isaraelu. Ia peitai ane na ua e alala ai i na o ke lalonga lea ua e whaakali o le finagalo o le Atua i le siitiaga lona uiga o i ina e te alu iho ai pe a. A o sau fautuaga foi lele ia mo o te lagona e au ia ona o le tele tatou talavou faamisionare le o i isi atunuu. Ae pei e tau leai tagata foi e talavou e o atu agai i ina i le mea lava ia e tau ai Ierusalema ma Isaraelu. O le a sau fautuaga foi lea ia mo alo foi ma fanau i si o tatou atunuu i fia mananao foi o atu i ina i lena itu o le lalolagi o lo o e galue ai ma le agaga faaaloalo lau susuga. Faafetai le, faafetai le afa ia, faafetai mo le faafesili. E fai sina taua tele o le faafesili lea. O se tali puupuu lava ia ia te au lava ia. Tapena muamua lou tagata, lou talavou ae te le i sau. E manaomia foi le musumusuga a le Agaga Paia ia te o i nei Isaraelu, e le soona sau ai se tagata, e pei e handpick foi la ia lea, e pei e piki ia, e oto mea na o le lau foi le, e maua le avanoa e sau ai, e le soona sau ai se tagata foi la ia lea. O lona uiga, e tatau ona e tapena, tuutalosaga i le Atua anapogi ma tatalo, ina ia mafai ona filifilia oe e le Atua e te sau nei faataunuu ai po o le a se vaega uma e te sau a. E toatele ma afe ma afe o kerisiano nei i le lalolagi, e le mafai ona omai uma i nei e talai ai le Afioga ia Iesu. E le ua kakau ua leva ona tatou omai uma mai, e le mafai. O lo o i ai lava aiaiga foi na le nuu o le Atua, e i ai lo tatou taimi. Ae manaomia lo tatou tapena o oe lava ia mo oe, ae te le i sau. Avatu se faataitaiga, tatou tagata Samoa, e ese le tatou agaalofa, e iā tatou le loto alofa. Talitonu foi e te lua faamaonia mai lau faamatalaga lea, tele e tupu foi nai Niu Sila ma Australia ma Samoa. Tele ni tatou o tatou tafafao i matafaga, taele o tatou fanau. E vaai atu loa o le a malemo se isi, kau faifepuna loa laia lea e o e laveai. E oo ai tama superstar lakapī lea tulai, lakapī foi lea liki le Warriors. Ne tulai ai le mea lea. Aoga kau malemo a le isi fepuga i ai, o le a le mea na tupu? Iu ane, ua sao mai le tagata lea sa faasaoina, ae malemo ai le toatele i tatou lea na o e laveaiina. Lona uiga, e te le i tapena, e le mafai ona e alu e laveai se isi ua malemo, ae te le iloa aau. E tatau ona tapena lelei oe. E faapena foi la le tulaga lea i i feagai ai i. Tapena lelei lou loto faaleagaga, e te tapena te sau. E avatu e le Atua le taimi mo oe. E te le soona sau foi. A o ai foi nisi e fia asiasi mai, ua fia te taumafai lava foi le ona o le atu o le aai paia. E tofotofoina lou faatuatua te le i sau. Fai mai, ae faafefea ea taua ma mea na e sau i news. A ga ua tofo lou faatuatua. Ga ua fesili. Ga ua fesili, o nā lava te fefefe. O le nuu paia, e pule lava le Atua leaga o le nuu na polomisi ai le Atua e le i polomisi ai se isi. A faapea se polomisi foga la tatou na fai. Ia e tatou te fesiligia, ae leaga o le polomisi po o le osigafeagaiga a le Atua na fai ia Isaraelu. Ia, e manaomia lou tatalo, manaomia lau anapogi, tapena lau sau i te sau i nei. Sau o oe se tagata te fia fai, te fia fai manuia i le tū faaleagaga. Ae sau na e faataunuu te puepue ata ma e sau ana nau faataunuu. E leai se afaina. E te foi foi ia, ma lau pue ata ma lau savalivali. E te le manuia. Ona e i ai tagata ua matou mafuta, toatele Samoa ua matou mai. E te vaai atu e le tinā e ootia le loto ona faalogoina le alofa mutimuti vale i vaega na feafioai le Alii Faaola na sisiga ai lona toto. Ia a la e masausau ai le tama o le aiga ia la e okay ia e le o lona uiga, o la e matamata le isi, a o le isi lea ua ona faalogoina le galue o le agaga. E manaomia la lou sau i nei, e te sau ma le loto fia fai faamanuiaga mai le tū faaleagaga. Ia a e sau foi e le valaau le Atua i nei le te ia oka. O se mea pito sili na ona manuia. Pe whai la o lena e taua ia au, ai ua ou sauni. Ia, e te avatu ai se tala faataitaiga, ona le foi tele na fia faasoa mai tagata le, o te nofo faamatala le upu foi lele o le raptor, o le vaausu. Ae tu le tama foi lele o le manufeai, o le vaamoe. Ua le toatele o tagata ia ua tapena mo le vaausu. Fai mai, e tatau au le tatou vaausu leaga a e nofo, logoina fetoai oe ma le manufeai po o le vaamoe. I mea nei, i talafoga lea e fai mai, o fatu lea, ia o au. Au e tapena mo le vaamoe. Ana a misi le vaausu, a la ke kapega mo le vaamoe. Ma le isi tulaga, nei te fai mai le Atua, e le aumaia outou ia malolosi faatuatua ma i le vaausu, ae nonofo e fetaiai ma le vaamoe. A le toatele o tatou ia tapena le vaausu, ae tuu atu le vaamoe motuai le tapena ai. Ona fea ia le ma tulaga mai solo. O au le kapega alu le vaausu, o le ua alu le raptor ali, a le utu mai au i le manufeai. Pei o tulaga na o te nofo a foi lele i ai ma faamalosi ma ia ua o mea ia, o vaega ia o le itu faaleagaga. E tatau ona tatou malamalama i ai. E oo foi faafitauli ma mafatiaga ma luitau o le olaga nei, 90% o nā mea uma e belong i le faaleagaga. O le loto nuti momoia, heartbroken. Moto o le mafutaga, auoi ka fefe e le tāua tu ia te. Ae le sau le faaleagaga, e te le maloloina i ai. Ioe, e tatau a, o le faasoa lena, o sau faamalosi lena o le tatou aiga tautuana le itu faaleagaga. Ia taimua le faaleagaga, ia taiulu ma faauo agai le Agaga Paia, ina mafai oe na lead oe by the Spirit. Ia sau nei, o au foi la, ua matala lau faalogologo i le faasoa le Agaga Paia. O lea ua ono ou masina le ua ou nei. E pule foi la le Agaga Paia po o le a se isi tulaga mo au. A manao le Agaga Paia na tasi lou tausaga o toe minoi, ou te faalogo i ai. E le fai lava sou loto. Silafia e le Atua lou faanaunauga ma lou naunau ou te nofo mau i nei, ua nofo mai lou aiga, ae pule aga ia. Ioe, faafefea ona ou lagonaina, ua amata ona ou tau le fiafia i mea masani na ou alu te fiafia ai, lona uiga ua tatau e i ai le isi faitotoa lea o le a tatala. Pēnā foi la tatou, a faapea e te fiu e te fai atu se mea o la e ke manao e fai, ae le ua e le alu i ai, lona uiga, tau na taatia, faasolosolo, afai o ai ke fiu ke kolege le koe pikia oe le Manu Samoa, leai, faasolosolo mai i le isi manu lea pe misi mai le Manu Samoa, aua e sau ke All Blacks, tulaga faapena foi lele, ia ae manaomia lava le taitaiga a le Agaga Paia, ma le faalagolago, ia ma le faataua, tuu i ai se avanoa, ia e taitaiina ai lo tatou ola faapena ona tatou feagai i aso uma lava o lenei olaga o tatou i ai. Ia atonu o se tali mulimuli atu lea i le faafesili, tusa ai ma le faafesili a lau susuga. Faafetai tele lava ia oe le uso ma le tali malamalama ma le tali matagofie. Ua faamalieina lava foi le loto e faalogologo atu i tusa ai ma le tali. Ia, ae o le a tuuina atu le avanoa lea i le susuga ia Mike, ia, mo le fuafuaga foi o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, a o le tatalo, ia, ia alofagia e le Atua ia lou aumau i nai Isaraelu. Ia alofa le Atua ia puipui ma leoleo i le ulufafo ma le ulufale. Lea lava e te agai ai i feau foi ma galuega, aemaise foi o le molimauina o le igoa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia o le tatalo, ia alofagia e le Atua lau susuga taimi uma, ia aemaise o lou aumau ai i Isaraelu, ia aemaise foi o le tou valavala ai ma le tinā o le aiga ma le fanau. Ia alofagia e le Atua, ia foai atu pea le lototele ia te oe le uso, ta uso lava foi oe nei afiafi, ia auā lou valaauina i le molimauina pea lea o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia o le a tuuina atu le avanoa le susuga ia Mike, ia o fai foi sana saunoaga ia ma faaiu ai le tatou polokalame lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava ia te oe le uso. Ia, malo le saunoa lau susuga i le toeaina. Ae o le avanoa mulimuli lenei i le fitafita, le susuga foi ia Vincent Tulou. Amen. Ia, ni ou alofaaga mulipo, ia aua foi le faafofoga mai o si o tatou atunuu, ia o tauaiga, ia matua, o matua, uso ma tuafafine. Tapuaia lo ia ina. Ia, aemaise lava le tino o Keriso ma le aiga o le Atua. Ia, o tatou faaiu ai le lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Oi. Ia, momoli atu le agaga faafetai muamua lava i lua susuga, o le lua vaaselua e tusa ai ma le tatou polokalame. Oi. Tou tinā o lo o faapena ona faatasi mai i Hamilton, o lo ia aemaise au aiga. Ua oo mai e masani i Samoa ma itufia o le lalolagi, si ou aiga le faasoa manuia e le galo lava le tatou mafutaga. Faafetai mo lau tatalo, faafetai mo lau tapuaiga. Ioe, ou te talitonu au ia i le upu faa-Samoa foi lele o se faiva lava ia e le tapuaia, you know, e asa lava a. Ou te talitonu ana le senoa lau tapuaiga Samoa e le pale mai lau fitafita i lenei tulaga ou te i ai i lenei vaitaimi. Ioe, faafetai tele lava mo mea uma. Faafetai foi mo lau tapuaiga. O ai foi nisi o lo o faapena ona tusitusi mai, nisi foi o lo o mafuta mai lava, o lo o manaomia lava se faamalosi, se faasoa. Ia o le a foi se mea e faapena ona tufa atu ai lau fitafita, ia o lo o maua le avanoa i luga o le tatou upega tafailagi. Tautuana lau folauga, tautuana le Agaga Paia e faauo i ai. Ia, toeitiiti lava gapa mai se mea aua e fai mai e tae le lagi e afio mai le Alii Faaola e ifo tulivae uma. O le a ituaiga ifo e te ifo ai? O e afio mai Iesu o la e te o galo falekalapu, e ifo mai galo falekalapu. Ona e valaau atu lea le Alii e, le Alii e fai mai leai o ai se atu ia ou te le iloa outou. Tatau ona tatou tapena. Aua le tatou give up gofie. Sau ai lava ma faamalosi mai. Faamalosi mai lava. Nei vaitaimi le sau o le tiapolo, le fili le sau o le taimi nei. Taunuu lana misiona, me sau e a gaoi, fasioti, faatamaia. Tele foi nisi o lo o feagai ma luitau o le olaga. Tautuana le upu a le Afioga a le Atua, fai mau tapasa. Oo mau le Afioga a le Atua, tumau lou faatuatua. E alofa tele atu i si ou atunuu pele o Samoa. Faafetai tele lava mo mea uma lava, ia talosaga ma tatalo. God bless, faamanuia le Atua, tatou felogomai pea, faapena foi i lua susuga, faafetai mo le polokalame, faamanuia le Atua i lua susuga, aemaise foi aiga, nofo alo, ia aemaise foi latou uma lava i fatafaitaulaga o lo o faapena ona taputapuaia se manuia o Samoa. Ioe, ia o au moomooga lava ia faanuti-momoia. Po o le a se finagalo o le Atua ae o tasao le Malo o le lagi, o ka soka mimita o talu atu le tiususu mai nisi Samoa i luga o le Malo o le lagi. Pe o se faanaunauga ngā le ia te au. Tatou o le Malo o le lagi, tatou te fiafia olioli patipatia. Ia na o ni manatu faivavale. Ia ae pule lava le Atua ia. Alofa atu, God bless, faamanuia le Atua lenei afiafi mo ona fuafuaga uma. Viia le Alii. Ia, faafetai atu i lau susuga Vincent, lau susuga foi i le fitafita, ia aemaise foi le faafofoga mai o si o tatou atunuu o Samoa. Ia talitonuga lea o le a faapau i le tatou polokalame. Ia, a o le taimi masani i le vaiaso fou, e aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o le a toe faaauauina ai le tatou polokalame, aua ne i misia Samoa, ia aua ia tala mai le nuu paia, ia e tusa ai foi ma le galue ai o le fitafita i lona valaauina, ia aua le logopuileina o si o tatou aiga, o le faatuatua, ia i mea o lo o tutupu i le ai paia, ia aemaise o se toe fafagu mo tatou. Ia, e i ai le talitonuga i lenei afiafi, ia o le a tatou malolo, ia avea lenei taimi e toe faafetai atu ai i lau susuga Vincent, aemaise foi o le tatou aiga o le Faasoa Manuia. O lea lava ua fai le tatou faiga paaga, ia aua le tatou galulue ai mo le Malo o le Alii. Samoa le atunuu pele, matua atu i ina, o le a se tala o se upu ua le logo malie i lau faafofoga, ia faapena ona matua atu i ina, ae Agalelei atu le Atua i fuafuaga totoe o lenei vaiaso, ia ae mai ia te au nei, ia ma le susuga ia Leatinuu Malofomufulu, ia aemaise foi le susuga ia Von o le tatou fitafita Samoa. Amen. Ia soifua ma ia manuia. A o lenei afiafi, faafetai tele Agaga Paia, faafetai Iesu Keriso i lou mafuta mai. Hallelujah. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia foi i ou tagata paia, aemaise i latou uma e mauaina lenei faasoa faaleagaga. Hallelujah. Ia aua se manuia mo i matou uma lava. O ai o manaomia le fesoasoani Agaga Paia, ia i ai le mana o lau afio, faaaogaina le Atua lau upu o lau afioga, ua uma ona e aoaoina ai i matou, ia tapasaina ai le matou folauga ma le matou savaliga. Faamanuia le Atua le uso ia Vincent, ia aemaise o le aiga faasoa manuia, o le aiga o le Global Kingdom TV, ae silisili le tino Keriso, le aiga o le Atua, ona o Iesu Keriso ua latou ai le matou tatalo. Amene. Amen. Amene. Ia, Amen. Shalom.